Toh jih bah gata, sudah gata. Até na keupeugah soe nyan, nyan alumni Tanoh Mirah, bèk rôh nyan. Alumni tanya, alumni Mesjid Raya, bèk rôh nyan. Bèk meunan lagoe. Angkat bersama kita. Damé, alhamdulillah, udép lam gampông. Hai, mé, non, kini bukan lah nyoe. Pakon jinoe teuntang mantong na bajèe, karena mantong udép di bawah ayah. Muphom udép di bawah ayah nyan, moto kali bloe, meunyoe keu kirém, dumpeue keu aneuk. Singoh lheueh mandiri, bakri lagoe. Moto nyan nyang geujok, ban peucok lé deukeue lé. Itu alam. Mantong lam tiek lam Tanoh Mirah, soe Tanoh Mirah, mantong mong ngon Tanoh Mirah, coba mandiri. Mantong mong ngon Bangladesh, coba mandiri. Mantong mong dalam ruang lingkup lam tiek Mudi, coba mandiri. Mé. Ente uroe raya na 50 kilo sie, ya, oke, gitu. Ente kali dia, na 2 kilo, na 2 kilo. Beliau sama dengan dia mampu. Itulah dia. Maka karenanya ini pengalaman tidak akan terdapat di dalam pendidikan. Siapa pun tidak akan mendapat, tetapi yang terdapat di luar. Lalu kemudian, apabila hal tersebut, inilah fatanah bijaksana. Nyan adalah sifeuet nyang na pada Rasul lagèe nyan. Ini seukumik sepintas nyang lôn sampai sebagai pengalaman udép keu Teungku sebagai santri dan santriwan. Kemudian, supaya bèk gadôh ngon sasaran. Nyang menyangkut dengan Isra dan Mi'raj nyang lôn sampaikan keunoe hana geutanyoe nyang hana lé jeuet. Dalam di ayat nyang pertama bunoe di ayat Subhanalladzi asra bi'abdihi hingga akhir wa huwas sami'ul basir. Berbicara persoalan Isra Mi'raj dari satu pertama, dua, tiga dan berikutnya. Pat Nabi, ubé na lé Nabi, kuota watèe nyan, ho dijak, pat neubeudôh, neutoe rupa, rasa lôn tidak perlu kita bicara, karena itu ada turunan. Pajan Isra Mi'raj, bak 27, pat Nabi watèe nyan lam Masjid Haram, peue peugah lé malaikat puléh, ho geujak keu lheueh nyan, langèt phôn soe meurumpok, langèt keutujôh kuota, itu enggak usah bicara. Asai ka lheueh beuet kitab ubé keuneuk, ka tuléh. Tetapi cobalah kita kaji Isra dan Mi'raj itu di dalam bahasa Isra Mi'raj itu sendiri. Saudara-saudara para hadirin santriwan dan santriwati, geutanyoe sebagai ureueng nyang mempertahankan akidah yang sebenarnya. Asal alumni daripada dayah mempertahankan akidah yang sebenarnya. Akidah yang sebenarnya kita yakin ureueng di likot geutanyoe akidah sebenarnya. Di ureueng nyan cok bak ureueng likot nyan akidah sebenarnya. Di ureueng nyan meutaloe ngon dan jeuet akidah yang sebenarnya. Kiban tanda sebenarnya, mantong patéh keu ureueng carông hana agak bacut lôn beu-o lôn pakék gobnyan. Itu tanda beutôi. Tanda beutôi mantong patéh ureueng nyang jirayeuk geutanyoe kon sama dengan gobnyan ngon lôn sama. Nyan tanda na bungong keuneuk hana beutôi. Ubé na rayeuk Imam Nawawi, ubé na rayeuk Imam Rafi'i, ubé na rayeuk Imam Ghazali, mantong mereka itu tunduk siapa saya di bawah Syafi'i. Tanda beutôi. Ubé na rayeuk ureueng-ureueng laén mantong tunduk di bawah nyan, mantong tanda beutôi. Pakon keu jeuet mantong tanda beutôi, ureueng nyan masih menganggap nyang bawah itu adalah leubeh tinggi, ureueng jéh leubeh gét, pakon karena nyan ureueng awai. Rasulullah menyatakan, "Khairukum qarni, tsummal ladzi yalunahum," hingga akhir tiga kali Rasulullah bicara. Ini juga merupakan pengalaman udép lam nanggroe nyoe, bèk bungong peuki ngon ureueng laén. Neupeugah lé Rasulullah, sineugét-neugét masa, masa lôn. Lalu kurun nyang keudua, masa nyang keudua, 100 thôn keudua. Kemudian adalah tsummal ladzi yalunahum, 100 thôn keulhèe. Lewat daripada nyan hana peugah Nabi. Keusimpulan, thôn peurtama ngon thôn keudua gét thôn phôn. Thôn keudua ngon thôn keulhèe gét thôn keudua. Thôn keulhèe ngon thôn sa keudua gét sa dua, itu pasti. Oh, keuneuk meu'ah, kuat. Hari ini lebih baik daripada hari esok. Itu kata Rasul. Tetapi lam bangku pelajaran umum, Teungku, kita mengharapkan hari esok lebih cerah, lebih bagus daripada hari ini. Geutanyoe woe beuet karena tadeungoe lam tutoe Nabi, uroe nyoe leubeh gét nibak singoh, tapeumeueng lam buku bacaan, singoh leubeh gét nibak uroe nyoe, dawa muphom. Gawa, pakon ka peugah ka leubeh gét singoh? Ya, keunyataan neukalon. Hana lôn patéh, karena Nabi neupeugah leubeh gét nibak uroe nyoe. Hinoe kon keudeh, hideh kon keunoe. Bungongnya apa? Apabila terjadi dua bahan, akan bungongnya jadi lemah, gitu. Makna leumoh, Teungku, lheueh tasatukan bèk lingoe, Teungku. Makna lheueh tasatukan bèk lingoe, lheueh pasang aleue marmar, meunyoe gohlom maté bèk jak, Teungku, bèk keurok balek. Lheueh geucor nyan droe bèk memot-memot dilèe, kana siuroe barô pinah. Lheueh tapeugah peulaén, bèk lé ganggu, ka maté seumén barô. Gohlom lheueh na pakat ka krek keunong di dalam aku. Nyan bungong jih keubon. Puang politik biôh. Yoh beuet langkah taré-taré, partai A, partai B, partai C. Taré beuet. Ada lheueh pemilu. Pakai taré-taré beutôi droe teuh, ka peugah MK. Nyoe ka lôn protes, hana beutôi droe nyang meunang, lôn nyang meunang. Barokon ngon gob lawan, jinoe ka ngon droe teuh. Ujungnya apa? Partai itu akan lumpuh di mata masyarakat. Ini yang persoalan. Yoh gohlom keuneuk bersatu, jadi dah peugah bersatu alumni dayah, karu teuma antara satu dengan lain. Ujungnya apa? Dinilai orang lain, meutaré-taré dayah, nyan leubeh lom na göt. Kemudian kembali, apa yang tabicarakan nyang na bunoe. Nyang tabicarakan nyang bahwa persoalan geutanyoe udeb dalam dunia lagèe nyan beuntuk. Geutanyoe taudeb di dalam alam pendidikan lagèe nyan beuntuk, bahan baku nyang tapuwoe di sinoe adalah beusatu, beusatu langkah, beusatu gerak, sehingga peue nyang neupeugah lé Nabi nyoe, peue nyang neupeugah lé geutanyoe jinoe nyoe. Kiban mungken nyoe mandua nyoe. Tutoe Rasulullah uroe nyoe göt nibak singoh juga nyoe, tutoe lam nanggroe singoh leubeh göt nibak uroe nyoe sigoe. Sebelum tapastikan takalon, soe nyang peugah uroe nyoe göt nibak singoh? Soe nyang peugah singoh leubeh göt nibak uroe nyoe? Nyang peugah göt uroe nyoe ngon singoh sahib syariat. Rasulullah po agama nyan. Meunyoe meunan, uroe nyoe leubeh göt nibak singoh nyang geupeugah lé po agama, peue nyang leubeh göt uroe nyoe ngon singoh? Peue leubeh göt nyoe? Agama leubeh göt nyoe. Agama uroe nyoe ngon singoh göt uroe nyoe. Agama singoh ngon lusa göt singoh. Pakon jih meunan? Kareuna tutoe nyan göt uroe nyoe ngon singoh ureueng po agama peugah. Peue nyang leubeh göt singoh ngon uroe nyoe? Soe meututoe? Meututoe lé ureueng po donya pakri. Lam po donya leubeh göt singoh ngon uroe nyoe. Peue makna? Tapeuék. Mutu jih göt uroe nyoe ngon singoh. Mutu jih kualitas göt uroe nyoe ngon singoh. Hi? Hi, soe göt? Göt singoh tu. Mungken jalan dikeue nyoe Teungku kon ban mantong aspal nyoe. Nyoe jok ulèe tutoe, jalan dikeue sampai bak ulèe titi keunoe Teungku, ban mantong Teungku. Göt uroe nyoe peue göt, göt uroe nyoe peue göt thôn ka likot. Göt uroe nyoe Teungku tapeugah göt thôn likot, tuléh thôn ka likot mantong gru-gru dan jalan aspal. Jadi meunyoe na, dan peugah göt thôn ka likot, hai patéh langgai kenyataan kan haji nyoe kan aspal, kalau jih mantong gru. Tabeudôh idéh, idéh, ilôn teungku lôn kawai tajak keunoe Mesjid Raya wajéb. Di gurau hanté batée. Inoe sigoe mantong. Na ureueng meuninggai idéh lôn kawai, hinoe ureueng cedera pakri. Geuwoe ureueng nyan tiep malam barô troh geuwoe geujak ureueng meuninggai. Inoe ka tabeuet dari bak kubu teungku. Man göt, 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 göt uroe nyoe göt barô cit. Jinoe ka meunan, ban abéh umu tatelepon, "Ayah, umi, bapak ka meuninggai geutanyoe." Meuikot-ikot ngon lheueh galom lheueh manoe ka troh geuidôk. Soe göt? Göt, göt uroe nyoe lah ngon barô. Peue nyang göt? Hi. Peue makna? Potongan ureueng beuet droe jinoe. Ureueng malém le jinoe, beureukat that göt awai nyoe. Nyang mana jih? Meusigak, ubé meusigak jinoe nyoe. Takalon meusigak tantang hana meupuléh meusigak nyoe, tapi beureukat that nyoe. Takui han takui memang demikian. Di ureueng jameun hana meusigak. Meunyoe istilah almarhum jameun nyoe. Istilah mungkin Teungku di sinoe hana Teungku meukalon nyang muda-muda. Istilah almarhum jameun Teungku Yahya, Teungku ramai Yahya ureueng sinoe. Droeneuh nyan adalah pendakwah hinoe sampai geudeh Aceh Timu nijak. Watèe nijak hinoe, singgah lam ladeh, ngon itangen jak nyoe. Bak ulam bak seutang itangen, tudong saboh, kaca minyeuk gah saboh binoe geulhak. Tatanyong di Teungku idéh, geutanyoe troh Teungku ka lagèe troh aak ngon tikeue bubu jak meuramé bak droeneuh nyan. Keupeue Teungku tudong bèk dari uroe bak wéng itangen? Minyeuk soe teupeue keunong-keunong, keunong-keunong aspal bak kaki hana meupeue buet. Jadi bèk hanjeuet taseumayang. Itu neumén. Peue kheun beliau? Neupeugah lé Teungku, ureueng geutanyoe jinoe kon göt hi göt mutu that. Ureueng awai mutu na, tapi hi hana. Neupeugah bandeng lé beliau, lagèe kaméng gasi ngon kaméng leuleuk. Meunyoe hi göt kaméng gasi, teutapi meusaboh pih hana aneuk jih. Meunyoe na peureulèe manök, tabloe kaméng leuleuk laén dua boh. Kaméng leuleuk memang hana potongan, tapi ubena kaméng nyang manök mandum payah roh jih. Ha, ini itu beliau. Peue makna? Apapun persoalan yang kira-kira han selesai, makna beliau han beutôi. Geutanyoe memang meusigak leupah na, tetapi kadang-kadang persoalan han selesai. Cuma pakri, kon dalam até geutanyoe bèk tapeubuet lé, ka taudép lam kamoe nyoe beuyakin. Uroe nyoe geutanyoe ureueng göt bandeng ngon baroe. Meunyoe ngon thok keu, ka göt geutanyoe keu. Itulah makna jih göt bihasabiz zaman wa bihasabil makan. Oleh karena nyan geukheun bandeng, maka göt, teuga, carông, beuhe, meusigak, itu adalah temporer, kon secara umuman. Tetapi göt pada Allah, carông pada Allah, teuga pada Allah, itu mutlaqan. Peue makna carông pada Allah mutlaqan, teuga pada Allah mutlaqan, sama pasal Allah mutlaqan, la yataqayyadu bi zamanin, wa la yataqayyadu bi makanin, wa la yataqayyadu bi salah satu daripada alfaz yang lain. Tetapi tanyoe pakon göt bahasa geutanyoe, geutanyoe carông bandeng. Lé Allah carông kon bandeng. Pakon takheun gobnyan ureueng carông? Karena na nyang bangai nangku. Pakon takheun ureueng kaya? Karena na nyang gasien. Pakon takheun ureueng rayeuk? Karena nyang ubit. Cit ka pinah ubit mandum. Pakon takheun nyan guru, guru. Pakon? Karena gobnyan ureueng ubit. Pakon takheun karena nyan teunaga pengajar? Karena na murid. Cit lé murid sidroe bèk na. Tinggai teunaga pengajar. Dah murid guru. Jih ngon santri jihormat karena dia itu santri. Tetapi dia teunaga guru tu pakri, dia pulak-pulak nangku karena hana lé ubit rayeuk nangku. Kalau demikian, rayeuk pada insan, pada makhluk itu rayeuk adalah dengan bandeng. Teuga Allah kon bandeng, kaya Allah kon bandeng. Peue makna kaya Allah kon bandeng? Apakah ketimbang dengan kekayaan manusia, le harta Tuhan? Ketimbang dengan tenaga manusia, teuga kekuatan Allah? Tidak ada. Kalau demikian, makna Allah kaya kon bandeng dengan kaya manusia. Sehingga meutuléh dalam Al-Quran, "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." Allah itu satu zat yang kaya, dan kamu sebagai manusia itu zat yang miskin. Maknanya apa? Kon zat Allah Taala kaya bandeng atra Tuhan ngon atra geutanyoe le atra Tuhan. Tetapi makna "Wa huwal ghaniyyu" pakri, makna kaya pada Allah itu hana batas. Peue hana batas? Padit kekuasaan, padit kesimpanan, padit stok Tuhan, hana batas. Padit stok manusia, na batas. Sidroe ureueng kaya, padit kekayaan? Umpama lé kekayaan nyang na bak caleg-caleg nyang keuneuk ék keu presiden jinoe. Padit kekayaan Prabowo, sekian triliun, 7 triliun. Watèe nyan hana. Padit kekayaan umpama jih Jokowi sekian puluh miliar, di ateueh nyan hana. Maka karena terbatas, huwa adalah faqirun, dia itu gasien. Kalau demikian makna jih, "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara," kita orang miskin dan Allah itu zat yang kaya, maknanya apa? Allah hana batas dan makhluk punya batas. Kenapa manusia itu makhluk punya batas? Justru karena manusia itu sendiri punya batas. Lahé thôn 40, 39 gohlom na. Lahé thôn 2000, dua, dua, pernah sikureueng-sikureueng gohlom na. Terbatas pada kelahiran, maka terbatas pula pada kemampuan. Terbatas pada kemampuan, terbatas pula pada menghasilkan pekerjaan. Maka karena nyan hana jeuet takheun bangai ureueng awai. Pakon bangunan nyang geupeugöt han cocok ngon zaman 2000, han cocok deungon zaman dunoe, maka bahasa tersebut salah. Até tasimpul, soe carông ureueng jinoe ngon ureueng awai, tadum. Hana bangai ureueng awai dan hana carông ureueng jinoe. Ureueng awai geupeugöt bangunan 50 thôn barô awot. Jinoe tapeugöt bangunan 2 thôn ka lheueh. Sama dengan takheun carông that Jepang ku, iteubiet model Tokyo, ka awot model tu nyang likot Honda. Tokyo teubiet lalu, beu awot tamat, ka awot, dan apa ngai ku. Terbatas, han berlaku sepanjang umur dunia. Allah hana awot. Model geulinyueng nyang na bak manusia, dak ngon kiamat, hana jeuet hamé dak ngon. Takira na sidroe ureueng kon meunan model punyueng nyan hamé takalon. Karena itulah ahli Allah Taala. Allah Taala itu bijaksana dan sangat mengerti. Karenanya para hadirin dan sidang jamaah yang terhormat, itulah kira-kira bahasa yang takaji, yang tamaklumi. Lalu kemudian, sesudah bahasa tersebut kita nyoe pelajari, kembali kepada bahasa Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj adalah merupakan dua pekerjaan. Satu pekerjaan keberangkatan dari satu tempat ke satu tempat, tapi di alam bawah. Satu pekerjaan berangkat daripada alam bawah kepada alam ateueh. Maka dalam istilah peristiwa Isra Mi'raj itu payah takaji dua. Na perjalanan di alam biasa, na perjalanan di alam luar biasa. Kalon watée keberangkatan Nabi. Kenapa Isra Mi'raj Nabi sebelum Nabi diberangkatkan dilakukan dulu operasinya baginda? Meutuléh lam kitab-kitab Isra Mi'raj, Rasulullah neublah pruet lé Jibrail, neupasoe iman, neupasoe Islam, neupasoe takwa, neupasoe tauhid, neupasoe keuyakinan. Katanya, meunyoe meunan Nabi Muhammad gohlom sép, iman gohlom sép, Islam gohlom sép, takwa gohlom sép, pakon payah tamah lom. Nyoe meunyoe meunoe muphom bak lôn sang hai goe lumpang. Pakon hai goe lumpang sama dengan Muhammad hana teublah alam daripada segala sesuatu masih kekurangan. Padahai Rasulullah neupeugah lé Allah Taala berbeda bahan baku ngon bahan baku ureuëng. Bahan baku manusia biasa adalah bila na cit gleh, bila na cit teupat, bila na cit jujur. Nyan gleh bak sidroe ureuëng biasa, jujur bak sidroe ureuëng biasa, göt bak sidroe ureuëng biasa, keu göt droe jih neujis peumakaian. Muphom Teungku neujis peumakaian? Bloe honda siuroe peuteubiet lam dealer Teungku. Nyang sidroe asai ka peureueh hana peuteubiet lé u luwa Teungku. Keubah jih honda dalam. Nyan meunyoe yue gohlom jak, meunyoe ka peue meurumpok ujeuen sirawa Teungku, hon na keubah. Takeubah inan tinggai rumoh gob. Troh rumoh hana peulaén lé geusa. Buka bajée, rak honda, bék na, boh minyeuk, boh solar. Nyan taneumita honda ureuëng nyan pajan meugeuratan. Awai habéh umu nyan nyang meugeuratan honda. Jeuet takheun honda droe laén roda honda droe. Maka droe hana meugeuratan-meugeuratan. Peue rai peugét roda droe, saban cit. Cuma neujis, neujis peumakaian. Nyan kon han jimat geuratan, neujis pakai. Teutapi adalah honda nyang han jimat pakai pakri. Tacok beusoe biasa, tatiek lam ujeuen, jimat geuratan. Tacok stainless, tatiek lam leuhop, hai mat geuratan. Pakon hai mat geuratan? Bahan stainless ngon bahan beusoe biasa hana saban Teungku. Bahan nyang neupeugét lé Allah Taala keu Rasulullah, keu Rasul, hana saban ngon bahan geutanyoe. Peue bahan geutanyoe? Bahan Rasulullah keu bahan jih geukheun sadak. Maknanya, tuboh Nabi tuboh jiteurimong beutôi. Meunyoe tacok kulét tabalot bak Nabi pakri, jigrob ho laén kulét nyan hai dah. Tacok ié taplè di ulu buet Teungku, jeuet plè siuroe plè. Sidroe ureuëng siram u laén tanoh, sidroe ureuëng siram u ulu buet. Pajan tapiôh, asai ka bulut jeuet piôh. Ilôn teuh bulut piôh, droe teuh bulut piôh. Nyan talo ureuëng siram u ulu buet Teungku, ban siuroe hai bulut. Pakon? Karena ulu buet geupeugét bahan hai teurimong bulut. Seudangkan peulaén barang tiada pasawa jiteurimong. Begitulah Muhammad sabda amanah tabligh. Geutanyoe na cit beutôi pakri. Nyan karena ka neujis ureuëng asai bacut, astagfirullah, asai ka bacut, lakée meu'ah. Teutapi nyang droe buet bila jiteujoh salah ateueh tuboh manusia pakri, jeuet jatuh. Maka manusia nyang model nyoe kheueh nyang manusia biasa. Dan model lagée jih keu Rasulullah, ureuëng han jiteurimong salah, ureuëng han jitueng hana göt, jitueng han jitueng sulet, tacok barang brok tapeuduek, han jikab ngon Nabi, yoh gohlom jeuet keu Nabi dan ba'da risalah. Nyoe Nabi nyang nyoe kheueh nyang neupeujak lé Allah malam Isra Mi'raj. Kalau demikian, yang dibuka dada Muhammad bukan justru ditambah. Peue cit? Barokon Rasulullah udeb Makkah, Madinah, Madinah, Makkah, Taif, sideh keunoe. Udeb hinoe lam alam nyoe. Meunyoe lam alam nyoe udeb, dum na ka hé. Leubeh na ka. Ka maksimal. Tetapi justru Muhammad akan neumé u alam luwa. Inilah linuriyahu. Alladzi asra bi'abdihi. Karena neumé u alam ateueh yang memang berbeda alam dengan alam bayoe. Contoh Teungku, awak astronot nyang jiék u buleuen Teungku, kon bajée biasa jipakai. Astronot nyang jiék u ateueh kon memang cara biasa, peungidan udara tak biasa. Luar biasa jipakai. Pakon? Meunyoe atra nyan hinoe awak grob lam laôt jitheun nyan keu tukang peutheun alat. Jeuet nyan pakai keu saleuem idong, atra nyan tapeuék keudeh u langét, Teungku, sikarot ka keumah. Meunyoe nyan phon dan nyang tamah, alam udeb dan alam nyang keudua nyang ditambah dalam tuboh Muhammad. Karena Rasulullah akan dibawa ke alam ateueh, neutamah nyoe, neutamah nyoe, neutamah nyoe. Phon dan tamah, kadang kureueng, kon. Peue cit? Bahan nyang peureulée udeb nyang seimbang dengan alam nyang di ateueh. Maka karenanya Allah Subhanahu wa Taala neubri sifat manusia sesuai dengan alam hidup manusia. Saya kira kon meunan, meusaboh glang nyang udeb meunan teusah lam tanoh. Pakon? Karena dia hana rhot nafah. Mandum eungkôt akan jrah di laôt, karena dia hana teumpat pernapasan watèe. Hana pakai oksigen nyang laén pih. Beda dengan penyelam. Penyelam jigrob lam laôt pakai oksigen bak ulèe. Pakon keu jeuet jigrob penyelam payah pakai oksigen? Karena lam tuboh penyelam hana geuboh oksigen amat benar, oksigen bawaan. Tapi lam tuboh eungkôt pakon hana payah pakai oksigen? Lam tuboh eungkôt geuboh adalah oksigen bawaan. Lalu di teungoh udara jangan nyang sesak. Tacok eungkôt tapeudua, jiplueng-plueng teuka ka meuninggai. Pakon? Karena hana cocok alam. Rasulullah karena memang sebagai alam biasa di sinoe, peuék u langèt untuk jak peu-Isra Mi'raj, Mi'raj bak Nabi, bak Allah Taala. Maka Muhammad perlu dibekali dengan bahan yang seimbang dengan alam itu. Apabila bahan tersebut neuseimbang lé Allah Subhanahu wa Taala, pakon neupeuimbang? Karena alam jih berbeda dengan alam nyoe. Karena udara di sideh berbeda dengan udara di sinoe. Karena meurumpok ngon putroe nyang meurumpok di sideh berbeda ngon putra nyang meurumpok di sinoe. Kalau demikian, karena Muhammad adalah kon neujak, tetapi Muhammad adalah asra. Patut lé Allah Taala neuawali kalimat tersebut dengan subhana. Kalimat subhana itu, subhana adalah merupakan subhana kalimat ta'ajub. Kalau dalam istilah dunia beuet. Artinya satu kalimat yang diawali ma ba'dahu, na barang nyang han cocok ngon akai. Diawali dengan ta'ajub, na barang nyang ukeue nyang teuntang hana gura. Ék mungken, ék nyoe, ék jitem, ék memang meuteumé, barang nyang teuntang, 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 sehingga barang tersebut merupakan ta'ajub. Kalau demikian, berangkat Nabi dari Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, lalu Sidratil Muntaha, nyoe barang nyang di luar kebiasaan manusia. Karenanya Allah mengatakan subhana, satu. Yang kedua, Allah mengawali Al-Quran dengan kalimat subhana. Peue tujuan, peue meukeusud Tuhan geuba Muhammad? Hana meutuan. Dua. Dan yang kedua, dengan kalimat subhana hingga asra. Peue nyang maksud menyatakan nyang bahwa peristiwa Isra Mi'raj itu adalah syariat, kon hakikat. Makna syariat adalah payah pakai usaha, payah pakai sebab, payah pakai watèe, payah pakai teumpat, payah pakai pertolongan, itu syariat. Sehingga Rasulullah neukeumencok lé Allah Taala daripada Masjidil Haram neumé keudeh, andai kata Allah dalam kemampuan dan dalam kekuatan Allah neucok Rasulullah bèk neupeuthèe sapat, neumé ju keudeh sajan droeneuh. Sanggup Allah Taala. Troh keudeh peue nyang neujok, neujok laju. Woe Muhammad peugah that. Kenapa wahyu biasa jeuet, pakon nyoe han jeuet? Wahyu biasa pakon jeuet peugah lé Allah Taala, Muhammad peugah nyoe teuka bak hamba lôn dan bak umat gata. Pakon salat han jeuet meunyoe kon undang, itulah menandakan dia adalah syariat. Apabila menandakan karena na syariat, peue na kepentingan Allah Taala, la kepentingan, sehingga diawali dengan kalimat subhana. Kemudian kalimat subhana juga menunjukkan yang bahwa Rasulullah Isra Mi'raj, Muhammad yang Isra Mi'raj, artinya jasmani dan rohani. Mungkin nyoe nyang persoalan nyang kadang-kadang keu uroe nyoe nyang leumah. Jameun kon kana istilah leumah antara Isra Mi'raj, antara roh dengan jasad. Tetapi teuneuteupeue jasmani kah Isra Mi'raj atau rohani kah Isra Mi'raj. Na jeuet keu repot ureueng, repot. Na nyang jeuet jiôh ngon ulèe ureueng, jiôh. Nyan keu rohani. Malam nyoe tu karena lé abéh nyoe teungeut, lumpoe, phon lumpoe, leupah di Singapura. Mai neuhat droe, tanyoe ka troh keunoe. Nyan meunyoe lumpoe Singapura lam sijeuem troh keunoe, bandum ureueng, göt that lumpoe droe. Tetapi tanyoe lôn beurangkat u Kuala Lumpur, nyoe ka troh luwa, piôh, hana mungken troh. Jadi menunjukkan yang bahwa Muhammad dalam waktu singkat ka troh beurangkat ka troh dipertanyakan lé manusia, tertanda Muhammad itu berangkat dengan roh dan jasad. Adapun keterangan yang menandakan yang bahwa Muhammad itu Isra Mi'raj birruhi, sesuai dengan peue nyang na dalam hadis Sayyidah Aisyah, "Ma faqidtu jasada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa innama usriya bi ruhi." Enggak pernah akan hilang, hana pernah jiôh, hana pernah gadôh tuboh Nabi di binéh lôn keu siat pih. Tetapi sampai malam Isra Mi'raj, Nabi na di binéh lôn. Itu kata Aisyah. Bila tangieng nyang bahwa nyang peugah nyan Aisyah, barangkali barangkaban hana teumpat ragu, karena siapa itu Aisyah? Isteri baginda Rasul Muhammad. Tetapi beliau mengatakan tuboh Nabi hana pernah jiôh ngon lôn. Bak malam Isra, malam Isra Mi'raj pih hana jiôh, tapi Rasulullah na di lôn. Ngon peue cit? "Wa innama usriya bi ruhi." Rasulullah Isra Mi'raj dengan roh, tuboh di binéh lôn, roh Nabi mé keudeh. Meungon tangieng contoh nyan adalah yakinlah kita yang bawa Isra Mi'raj itu dengan roh. Saudara para hadirin santri dan santriwan yang terhormat, sebelum kita kaji hukum, kaji dulu sirah hukum. Lagée kaji hukum jeuet kasar jamak di Arafah bak ureuëng jak haji. Alasan peue lé jeuet kasar jamak? Alasan nusuki atau alasan safari? Lam kitab geutanyoe nyang maklum, pakon geuidin kasar jamak, lin nusuki. Bukan pernah lis safari, kon lin nusuki. Kalau demikian, memandang nyang bahwa Rasul di Arafah pernah salat jamak, pernah salat jamak kasar zuhur, pernah jamak kasar jamak adalah Isya dengan Maghrib. Kenapa jamaah ada nyang keudroe Arafah hanjeuet kasar jamak? Saudara-saudara yang terhormat. Tetapi berangkat Arafah secara maklum berangkat dari Mekah menuju Arafah, karena adalah miqat ureuëng nyang tinggai di Makkah, maki nafsu Makkah. Ingat, bék tangieng Nabi na neukasar jamak di Makkah, tangieng sirah Nabi. Rasulullah melakukan haji nyang jak Arafah, haji nyang terakhir. Beliau berangkat daripada Madinah, tetapi dalam sirah, dalam riwayat keberangkatan beliau, la yuqimu fi makanin yazidu ala yaumain. Nabi hantom pernah leubeh dua uroe dudoe bak saboh teumpat. Beudôh haji raya troh Langsa dua uroe. Beudôh Langsa troh Kuala Simpang dua uroe. Troh Kuala Simpang dong di Medan dua uroe. Beudôh Medan troh di Teubiet Tinggi daripada dua uroe. Sama dengan safar hana puntông karena hana troh lhée uroe safar. Troh di Pekanbaru Bagri hana puntông, jeuet kasar sabe-sabe. Oleh karena nyan Rasulullah troh Arafah hana lom na lhée uroe neudong teumpat laén. Alheuh nyan ka beurangkat puléh, alheuh nyan ka beurangkat puléh. Sedangkan lagée nyan tangieng, meunyoe meunan bék tangieng kasar jamak Nabi, tetapi tangieng adalah kuota nyang teujadi dalam peurantauan Nabi. Kalau na manusia jamaah Arafah nyang jak lagée jak Nabi, uroe nyoe troh Makkah, singoh jimé Arafah. Dua uroe barô Makkah, uroe keulhée ka jimé Arafah. Keubeutulan nyang jak ureuëng Samalanga Bakri, troh Arafah kasar laju pada buku, karena golom putôh safar, kata dia mata golom lhée uroe. Ha, kembali kepada bicara geutanyoe. Apakah benarkah Aisyah yang menyatakan? Bukan Aisyah yang tidak benar. Orang yang mengatakan Aisyah pernah bersabda dan berkata, itu yang tidak mungkin. Pakon? Isra Mi'raj adalah jelas Muhammad mantong di Makkah. Sedangkan Aisyah adalah jelas sesudah di Madinah. Sithon teuk dalam beurangkat Madinah, terjadilah Isra Mi'raj. Lalu barô meurampok Rasulullah dengan Aisyah di ateueh Madinah. Neupeugah lé Aisyah, "Hantom pernah jiôh Nabi, tuboh Nabi ngon lôn. Peue jiôh, kawén pih galom." Itulah yang kira-kira perlu dikaji ulang. Oleh karenanya, bukan tidak perlu, kon memang hana tayakini tutoe Aisyah, kon hana tapatéh. Na tapeugah nyang bahwa Aisyah pernah geupeugah Nabi hantom jiôh di binéh baginda, nyan adalah tutoe peugah nyan hana jiteurimong lé akai. Pakon? Karena Rasulullah golom teumpat ngon droe Aisyah. Teuma na tapeugah, boh ék troh teujalok até, di lôn neupeugah Nabi hana beurôh teujalok. Lagée-lagée kalau tudoh Rasulullah teujalok sampai. Padahai Muhammad itu adalah Rasul. Lôn ureuëng terhormat, hana mungkin Nabi teujalok teulalu. Peue cit dipeugah na? Tanyong bak ureuëng peugah, bék tanyong bak lôn. Itu jawaban Aisyah. Karena yang demikian, dengan dua alasan tersebut, alasan sirah yang pertama, alasan ta'ajub yang kedua, maka menunjuklah yang bahwa Isra dengan roh dan jasad. Inilah yang memang tapahami daripada tulisan, di samping tapahami lagée nyang ka meuteumé dalam tafsir nyang meurunoe-meurunoe. Dengan kalimat abdun yang dikatakan abdun, itulah satu benda, satu zat, saboh tuboh yang bersifat ruhun dan jasadun. Fakku raqabatin au it'amu miskin. Tapeumeurdeka saboh namiet, tabloe namiet maté, tapeumeurdeka keu kafarah bakri. Han sah. Pakon? Namiet nyang ka hana lé roh, hanjeuet, ka na keu nyan kon abdun. Kon meunan, tateubiet tajak droe saboh roh ureuëng tateumé, tapeumeurdeka mantong hana roh tuboh, juga hase. Oleh karena yang demikian, kalimat abdun dengan asra bi abdihi itu adalah menunjukkan dia jasmani dan rohani. Dua, itu lhée boh, peuet boh hikmah yang terkandung dalam kalimat asra. Kemudian juga dengan asra bi abdihi, na terpaham pula yang bahwa Muhammad itu adalah kon rasul. Tetapi Muhammad itu adalah jasmani, sedangkan di dalam jih itu roh Allah Subhanahu wa Taala. Na pemahaman yang baru-baru adalah Muhammad tuboh, Muhammad tuboh, roh adalah Allah di dalam. Maka neumé Allah Taala Muhammad keudeh sama dengan puwoe balek roh bak droe. Paham tersebut ditulak dengan kalimat abdun. Pakon? Karena yang dikatakan abdun adalah bukan pribadi. Setiap kalimat yang kata ke abdun, dia itu adalah milki. Hana mungkin abdun itu adalah pribadi dan hana mungkin abdun adalah itu ibni. Kalimat abdun hanjeuet keu aneuk dan kalimat abdun hanjeuet keu nafsi. Tetapi kalimat abdun adalah harus lil milki. Bahasa tersebut apabila ka sebut Muhammad milék Tuhan, menandakan yang bahwa Muhammad itu hamba daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ha, berikutnya, kapan Muhammad neuba lé Allah Taala? Lailah, malam. Padahai Isra Mi'raj merupakan barang yang satu ajib. Andai kata ureuëng teutakot hai patéh, gét Allah Taala neucok Muhammad neumé mantong. Neuba mantong bék lam malam, lam uroe ka deuh lé ureuëng. Tetapi kenapa Allah memilih malam? Sidang jamaah yang terhormat, Allah untuk lakukan uji cuba. Barang nyang gaéb na peureulée meucocok ngon akai atawa boh nyang peureulée hana cocok ngon akai? Beudroe ulang. Barang nyang aneh hana peureulée meucocok ngon akai, tetapi hanya tapadai soe tukang peugah. Neupeugah lé Rasulullah, na azeueb kubu, na tom neungieng Nabi, hana payah tanyong. Na siratal mustaqim, na tom neujak Rasulullah, hana payah tanyong. Pakon? Karena meunyoe barang nyang aneh tapatéh mantong soe peugah. Bék jak tanyong na tom pernah geupeubuet, na tom pernah geujak. Pakon? Karena adalah ikhbar dengan gaéb, patéh keupada ureuëng peugah mantong, bék jak pike ureuëng nyan ka pernah neujak, ka pernah neukalon, ka pernah, ka pernah, ka pernah. Maka dengan karena nyang demikian, Rasulullah neumé di malam pakri neukeumeung kalon nyoe nyang ka meuiman peue nyoe han. Barang nyan ék mungken peue han. Tangieng mantong nyang peugah nyan Rasulullah. Nyang peugah nyan Muhammad, nyang peugah nyan Allah Taala. Bék jak pike peue teuma kiban. Keusimpulan, peucaya keupada barang nyang gaéb hana peureulée keuteurangan, tapatéh mantong soe tukang peugah. Neupeugah lé Rasulullah, "Inni usriya bi," kheun droeneuh lam hadis. Lôn neupeujalan lé Tuhan. Sesuai ngon kheun Tuhan, "Asra bi abdihi," kheun Nabi, "Usriya bi fi lailatin usriya bi." Bak malam nyang neupeujak Tuhan lôn lé Allah Taala. Jak lam malam itu adalah hikmah jih. Di antaranya, nyak geuneukalon keuyakinan iman ureuëng, dan nyang keudua, ka meuteusawöh bacut teungku. Ibadat ngon Allah leubeh leupah, leubeh lumpang malam ngon uroe. Karena Rasulullah bertemu dengan Allah. Ketimbang ibadat di uroe, di awai malam, leubeh lumpang, leubeh göt ibadat di akhé malam. Pakon? Karena di akhé malam jiôh daripada segala sesuatu. Jiôh daripada ria, jiôh daripada teukabô, jiôh daripada, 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 ketimbang ngon dawa, ketimbang dalam uroe. Maka karenanya Muhammad neumé lé Allah Subhanahu wa Taala lailan, malam neumé. Watée neumé Muhammad dalam keuadaan malam, maka manusia hana ikalon, dumpeue hana, di sampéng malam, ujong malam. Di sampéng ujong malam, ujong buleuen. Andai kata neumé lam uroe jeuet, that jeuet. Andai kata neumé di awai malam jeuet, leubeh bak jeuet. Andai kata neumé bak awai buleuen pakri, leubeh lom jeuet malam 15 dikalon lé ureuëng. Tetapi kenapa Muhammad dibra lailan? Karena malam adalah tempat leubeh toe manusia dengan Allah, dan di malam adalah tempat pendekatan diri hamba dengan Allah. Karenanya Rasulullah mengundang, meunyoe meunan, hai hamba lôn, na peureulée kajak bak lôn, kajak lam malam bagaih trok. Na peureulée kameudoa bak lôn, kameudoa lam malam. Peue makna malam? Bék dalam tempat terbuka. Uroe pih jeuet asai bék ikeue gob. Peue lom nyang malam nyang ka hana lé gob. Sehingga kemudian juga terkandung dalam kalimat lailan, ibadat di ujong malam ngon di akhé malam, ngon di awai malam. Göt ibadat di ujong malam. Ibadat watée teungoh leubeh göt ibadat watée ramé. Itu lailan. Kemudian terpaham pula Muhammad diberangkat itu bukan pribadi, kon sendirian. Tetapi diapit oleh dua malaikat, Jibril dan Mikail. Melambangkan apa? Allah Subhanahu wa Taala mengundang hamba-Nya, "Hai Muhammad, droe kheueh lôn undang lé lôn." Tetapi gata tajak bak lôn adalah lôn pakai sebagai pendamping A, B, Jibril, Mikail. Apa Jibril dan apa itu Mikail pendamping? Kita sebagai manusia biasa, untuk troh geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe sebagai manusia biasa, untuk troh tajak tumpok ngon Tuhan uroe akhirat, adalah harus na pendamping dan pembimbing. Pendamping yang satu pihak adalah orang tua sebagai pembina, pendamping yang kedua adalah guru sebagai ureuëng peusampurna. Maka karena nyan malaikat Jibril dan Mikail merupakan ureuëng peusampurna dalam, toh bukti dalam perjalanan dialog, pakon meunoe ya Jibril, pulen. Sawa nyoe Jibril, pulan. Peue risiko nyan Jibril, pulen. Sama dengan guru itu tukang memberitahu. Maka karena nyan han troh bak Allah Taala gitu. Makna han troh, han geuteurimong deungon teurimong sampoereuna apabila hana soe peutroh, hana pih soe dampéng, teutapi beukas dan taksir keukuatan ureuëng peutroh teubatas. Na ayah, na mak, na gurée, ék na ék geuntat troh, ék gohlom teubiet nyawöng. Teutapi troh bak tingkat deuh teubiet nyawöng, hana lé ureuëng troh ureuëng nyan. Kalon Jibrail diantar Muhammad sampai kepada Sadratil Muntaha. Troh keunan neukheun Muhammad, "Hadza firaqu baini wa bainak." Nyoe ka abéh watée Muhammad lôn peungon droeneuh. Jibril, sampaikah até droeneuh? Hideh di alam-alam biasa neupeungon, na nanggroe, na ngon, na ureuëng turi. Troh keunoe meusidroe ata ureuëng neutiek lôn. Walaupun demikian, inilah perbatasan yang diizinkan oleh Allah lôn meurumpok ngon droeneuh. Karenanya, jinoe lôn lepaskan droeneuh Muhammad, droeneuh jinoe adalah lôn serah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ék noe geuyue jak droeneuh lé Allah bak lôn. Lé nyan pakri, bék dayang bandum. Sidang jamaah yang terhormat, apabila ék nan geujak that, maka bak titek akhé troh bak Allah Taala, hana lé roh ureuëng laén. Na ngon dibinéh nyang teungku beujeuet keu gasoe syeuruga, hana lé taksir ureuëng laén. Allah neubri keukuatan ibadat beureukoh nyang kana, neupeutimang iman watée tabé umu meuteumé kheun la ilaha illallah, itu sudah nafsi-nafsi. Karenanya, para hadirin dan sidang jamaah yang terhormat, ibadat apapun geutanyoe memang meulalui padahai baroe, payah na mak tukang peurunoe, payah na gurée tukang peurunoe, óh ka taibadat, kon adalah gurée nyan nyang tukang peutroh keupada Tuhan. Kon lah mak nyan nyang tukang peutroh keupada Tuhan, teutapi adalah ureuëng nyang sekadar membimbing, até lheueh ka geujok bahan-bahan bak geutanyoe menuju Allahu Akbar, menuju zikir dengan Allah. Itu semuanya adalah pribadi kita dengan Allah Subhanahu wa Taala. Santri dan santriwan yang terhormat, dalam kalimat bahasa "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan", hikmahnya apa? "Linuriyahu min ayatina." Allah ingin mempernampakkan kebesarannya Allah Subhanahu wa Taala. Ingin neukeumeupeuleumaih kuasa nyang na tanda-tanda kebesaran Allah nyang hana dalam alam dunia biasa, teutapi na lah di dalam alam nyang gaib, dalam alam perjalanan Isra dan Mi'raj. Sehingga Rasulullah setibanya bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala, maka Allah Subhanahu wa Taala mempersilakan hambanya menerima bingkisan yang merupakan kewajiban. Ubena ibadat mandum ayat munazzal, terkecuali dalam istilah ayat jemput bola. Makna jemput bola payah tajak droe dilée ngon. Peue makna jih istilah jemput bola? Pasoe ié lé lam punyueng tu. Alheuh barô ikén teubiet balek ié lam punyueng. Meunan droe ikén. Nyak jeuet tarek balek ié lam punyueng, pasoe ié lam punyueng, iteubiet teuma balek. Hana tapreh ié lam punyueng balek, iteubiet punyueng, ié hai teubiet. Allah Subhanahu wa Taala demi kemuliaannya salat dan memang kebesarannya hikmah salat, Allah hana kirém dia cok. Nyang pertama, dia cok nyang menunjukkan nyang bahwa droe teuh ulôn peurintah lé lôn. Dan nyang kedua, dia cok karena barang nyoe han troh até lôn bak ureuëng laén. Meunyoe kon lôn peujaroe bak droe Muhammad. Maka karenanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima langsung salat daripada Allah, sesudah itu baru dikembalikan kepada umat melalui Rasulullah. Sedangkan puasa takheun wa atuz zakah. Kemudian puasa syahru Ramadan kutiba alaikumus siyam. Kemudian haji, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Kemudian yang menyangkut sembahyang, itulah geupeugah lé Rasulullah, Allah geupeureulée di ateueh lôn dan di ateueh umat lôn, lôn jak teurimong salat. Menggambarkan nyang bahwa salat penerimaan langsung, sedangkan nyoe adalah kiriman daripada Allah Taala. Bukan dalam arti kata nyang bahwa ubit nilai ibadat nyang laén, tetapi adalah dia sama arkan Islam, tetapi nyang jeuet keu induk, nyang jeuet keu dasar jih adalah seumayang. Pakon seumayang jeuet keu tiang agama?